dans un livre. 50 ans de poésie, 381 poèmes, 822 pages. Tout à l'heure, tantôt, j'ai marché. J'ai donné sous mes bras ma vie. Tout ce qui m'a mené et malmené. 50 ans dans un sac, 50 ans de poésie. Hier, ces pages étaient blanches, vierges. Aujourd'hui, elles contiennent une vie, mienne. 50 ans d'avoir été que de ma vie concierge, que de signes syllabes jetés sur papier, vie chienne. Maintenant que j'ai tout mis et tout misé, toutes mes douleurs, mes hauteurs écorchures, toutes mes larmes de destruction massive pleurées, je me promène avec 381 poèmes de blessures. Dernier boulet que je vais porter au correcteur avant que ma vie dans ce livre éclate. Une vie à me chercher, d'essai et erreur. Une vie dans un livre. Une vie passée date. 50 ans pour faire un homme qu'on dit, à vivre en marge, ne pas vouloir être. Un demi-siècle dans un monde pourri et finalement enfin pouvoir renaître. J'aurais transporté mes ailes longtemps avant que par mes mots elles guérissent. Aurait frôlé la mort à plus d'un moment que de tortueux détours, fausses routes, pistes. Demain, j'aurai ce livre entre les mains, cinq décennies réenfermées dans un livre. Tout d'un trait, les moins obscurs, pâles reflets, tristes chemins et des centaines de poèmes perdus à tout jamais. 822 pages, une vie à double interligne. 381 naufrages, 85 000 mots, 3 millions de rejets. Après avoir pris le dernier métro de la dernière ligne, je fonce avec ma douleur sous le bras dans un paquet. Et cela être artiste, y suis-je arrivé, moi, le poète de la seconde zone, poète pissenlit, suis-je vraiment finalement arrivé à destinée, ou tout cela n'est que frime, leurre, hérésie? Suis-je sur la route, ou vers le chemin? Vais-je quelque part, ou y suis-je déjà? La vie est-elle un but ou un destin? Aurais-je tout écrit cela pour rien? 50 ans, 600 mois, parfois de grande misère, de violence, de haine, de cul-de-sac à sens unique. 50 juillet, aussi froid que sans hiver. Il ne m'en reste qu'un livre, recueilli dans un sac brique. Au moins, j'aurais réussi à être plus que j'aime, plus que la somme de toutes mes défaites. Si tous les chemins à Rome mènent, il n'y en a eu toujours qu'un seul pour être poète. Allez jusqu'au bout de soi, tout miser, tout donner, tout, pour un jour marcher avec tous ces mots sous le bras. Enfin devenir poète, devenir tout, devenir fou. Finalement réaliser que je n'ai jamais eu d'autre choix.